Khulumbo norokno tini video o. Norok ani welcome to my channel. Lamsogo norokno, norok ani video no kwtal phaikhe like khaidi, comment khaidi, share khaidi tei subscribe khaina ta pokdi. Norokni bagwi ang mohai video interest interest twi phaio. Norok bwskang screen nugwi mankha chini borom gwnang Sir Rabindra Debbarma tamo hwnwi saka Sukla Charan kaisa no borom gwnang Sukla Charan bo omthai rajakya hwnwi samani kok na thik da wngjakha, anai thik thik wngjakha chini thik thik da omo hai da na kok khe sanang omo hai khe sanang o kunu CPM na bagwi Tipraland sano hwnwi kok bono silchamani bo chwrai chwrai khe sawi khwnarikha. Norok naitongdi ani channel o pulang hoite paithak jora ani video ni skip khe kwrwi omo hai khe norok bono support khaimani belai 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 khe hambai bo sao omo hai. Chwng baksa bongni party phaikha hwnkhe muru busi rinai sa hwnkhe amo hai kok khwnawi bo bai wngjakha audio no norok kisa comment khai sinai ang hai to thik thik no wngjakha bo amo hai khe Tipraland sanmani kebengmani thik khe sawi rwkha Sukla Charan Debbarma no. Chini hambai belai belai khe amo hai khe kok tisawi samani bagwi chini borom gwnang sir. Chini borom gwnang sir Rabindra Debbarma belai belai khe hambai, hambai yaphar nono khabai kubaini hambai rwo tei Kaitor nono hambai rwthu. Amo hai kheno chini dophani bagwi kwrak khe samung tangwi tongdi tei amo hai kheno bwskang future teibo chini Debbarma support khaimani ba jat amo hai khe no kok kaham takhuk okra Sukla Charan Debbarma bo kapsichi hai khe hwnwi bo kaisa chini sir borom gwnang bo saka omo hai khe mukse khe tongwi phunugo hwnwi norok de teibo kailai panda tei engagement tei khakchang panda, celebration tei birthday celebration omo hai norok nangwi tongkha hwnkhe only Christian amorokni bagwi nang sai tongo. Norok ani video ni description o link dai rinai, o link o thangwi habwi group o join khaidi norok sawi mano aro bwswk fees na bwswk fees nang bomo hai amo hai jotono chamung mwsamung manai. Contact khaidi takhuk jotono contact khai nang bagwi good news hambai tini bagwi omo no sabai o nang bagwi tei omo hai chini deso chini Tripura ni land ni bagwi amo hai khe kebengnai rok bo tongo amo hai khe kebengwi tongma chaya tei omo haino yak tisawi bai chaya. Bukhuk baino kok baino kokno kwrwng nangnai, wngna nangnai chini Tipraland chwng mana swngnai chini Debbarma rokni le tai tong ba Tipraland, Greater Tipraland no nango. Amo hai khe je kebengnai rokno amo hai khe kok samani no belai belai khe hambai chini sir no belai khe belai khe ang ani kha bai onek khe chajak kha aswk khe aswk khe amo hai khe kok reply rwui norok le bahai rijak tong comment khai sadi norok omo hai kok no nangjak kha hwnkhe interesting ale belai belai khe interesting nangjak kha omo hai kok sawi khna riwi norok tamo sana muchung comment khai sadi tei like khaidi tei subscribe khaidi tei share khaidi. Takhuk okra Sukla Charan Debbarma bo wngkha Hordiboro Bapu am hwnwi sawi khna rikha tei bo achai phuru Hordiboro omthai bo rajya phu tei bini abung bo sujya phu. Norok khwnai mankha na bai screen no norok bai nangjakha mo kokno interesting de nangjakha interesting nangjak khe sadi norokni comment no khai sadi comment khaidi tei teibo teibo kok kam kam tongnai teibo nang bagwi video tuna bagwi ang chesta khainai norok bo ano omo hai khe support no khai tongdi norok ni bagwi nang mo hai video teibo tuna bagwi chesta khaio norok bo ano support khai khai ang tei video kwtal tongnai norok ni hamjakma norok ni khairokma norok ni chubama nango please ta subscribe khai subscribe khaidi tei bell icon no sinwi tondi omo hai video norok ni bagwi nang tubunai tini ni bagwi mwswnai video norok no ani channel o khulum phaikha hwnkhe subscribe khaina bagwi like khaina bagwi thank you for watching bye bye tei samanai next video o.